Vítejte všichni a dobrý večer. Máme zde další webinář ve skupině Fórum Zlatá mince. Tento je věnován investičnímu životnímu pojištění. Hosté pro dnešní večer dnes jsou Tomáš Maga. Tomáš, vítej. Ahojte. Rodinný finanční poradce Vítěz Trnavský. Vítěz, vítej. Dobrý večer. A Robert Dures, šéfredaktor Blue Numbers SK. Zdravím vás. Já jsem Jiří Čobák. Čili máme investiční životní pojištění jako produkt a základní otázka zní, co je to investiční životní pojištění. Na trhu se vyskytuje rizikové životné pojištění, které je pojištění čistě jako pojištění. Budete si platit pojistku podobně jako u havarijního pojištění. Když budete mít havárii, tak dostanete peníze. Když havárii nemáte, tak vám pojistka skončí a vy nedostanete nic. Stejně funguje i rizikové životní pojištění. Investiční životní pojištění je produkt, který má v sobě spořící složku a spořící složku s nejistým výnosem můžete ztratit, můžete získat. Čili společně s kapitálovým životním pojištěním jsou to dva typy pojištění, které tuto spořící složku mají. Pojďme na úplně první otázku a odpovídat jako první bude Tomáš. Prodali jste letos, tento rok, vašim klientům investiční životné pojištění? Jeden produkt, ano. A jaký to byl klient, který si to investiční životní pojištění vzal? Bylo to zamerané na typ klienta. Tak bolo to zamerané na krytie rizik a v tomto prípade to krytie rizika vyšlo lacnejšie ako klasické rizikovke. Osobne neodporúčam investičné životné poistenie. Primárne je to poistný produkt, vždycky aj bol, len veľa ľudí to zneužívalo na predaj ako sporiaceho produktu. K tomu sa dostaneme. Áno, Víťo, jak ty seš na tom? Predal si tento rok? Letos ani jedno. Loňský rok som sa díval do záznamu presne dve. Klienta v obou případech byl člověk, který nechtěl moc řešit finanční plán, svoje finance, chtěl prostě jednou platbou smíst všechno, takže tou jednou platbou měl pojištěný sebe, manželku, dvě děti, spořil si na důchod, spořil těm dětem na vzdělání, všechno bylo v jednom produktu. Robert, tebe se ani neptám, ty se neprodával. Prodal jsi něco? Kedysi jsem byl zprostředkovatel finanční a v podstate začal som s finančným sprostredkovaním 10 rokov dozadu a už vtedy mi tu tá životka veľmi nedávala zmysel, uzatvoril som ich len pár a len už uzatváram oddelené rizikovky a oddelené iné investičné časti, mimo životiek. Ale prozradím na tebe, ty sám investiční životní pojištění máš, že? Áno, mám. A prečo si ho necháváš? Pretože sa zmenil môj zdravotný stav a už nedokážem mať iné poistenie života. Tým pádom moja životka je síce nevyhodná, ale nedokážem ju zmeniť a nedokážem urobiť lepšie poistenie, aj keď v tej pôvodnej životke má to poistenie slabé. Rozumím. Poďme na další otázku, Víťo, budeš odpovídať ako první. Pro jaký typ klienta, je nejaký typ klienta, pro ktorý je dnes to investiční životní pojištění vhodné? Najdou se i takoví klienti, kterým můžu doporučit investiční životní pojištění, ale je jich málo. OK. Tomáš? Je to o pojistnej matematike. Pokiaľ by bol klient, ktorý chce poistiť smrť konštantne, napríklad na 100 000 eur a má do 30 rokov, tak tým, že pri investičnom životnom poistení funguje tzv. Zaslúžené poistné, tak by ho to vyšlo lacnejšie ako v rizikovke, kde má to poistné priemerované. A Robert? Pre niekoho sa môže hodiť životné poistenie, ale naozaj iba preto, že bude ho vychádzať vlastnejšie ako rizikové. To znamená, sporenie tam bude tvoriť 5, 10, maximálne 20%. Vždy však bude poistenie. Rozumím. Když nejaký klient dnes to investiční životní pojištění má, doporučujete ho zrušit nebo změnit? Víte, asi by si mohl zkusit to znovu odpovědět jako první? Tak to. Můj názor je, nerušte si zbytečně životní pojistku. Obecně, ano, myslíš? Obecně myslím, nerušte si životní pojistku, pokud investiční životní pojistku, nechte si ji být, protože ta životní pojistka, když vznikala, tak měla obrovský náklady na provizi vašeho poradce. Ty náklady umrchujete v pojistném zhruba 2 roky.
A pokud budete rušit životní pojistku a měnit ji každých 5 let, tak vždycky budete platit znova ty samé náklady. Takže já radím s tou životní pojistkou zacházet asi jako s rodinným domkem. Postavím si rodinný dům, zvětší se mi rodina, tak přidám střechu, zvýším patro o jeden pokoj nebo o jedno to. Koupím si nový auto, přistavím k tomu rodinnému domku garáž. Nechávám si životní pojistku, upravuji dál a dál, snižuju tam investiční část, vybírám tam investiční část, zvyšuju, snižuju riziko podle toho, jak se mě narodí nebo nenarodí další dítě a tak dále, nebo jak si vezmu úvěry. Ale nechávám si běžet tu jednu životní pojistku, kterou mám. Robert? Za mě záleží to od typu pojistky. Někdy se ju oplatí zrušit, někdy se ju oplatí zmenit v rámci pojistenia, a inokedy sa z nej oplatí len vybrať mimoriadnym výberom a zmluva ide ďalej. Napríklad z tej mojej životky som vybral najväčšiu možnú sumu, ktorá sa dá, dalo sa to po 10 rokoch bez poplatku a tým pádom tie peniaze sa zhodnocujú inak. Vždy si treba pri zmene alebo výbere zo životnej poistky dať pozor na poplatky, aby zrazu vám neprišli poplatky 100, 200, 300 eur, pretože vyberať väčšiu sumu. Tá za mňa životné poistenie opäť záleží, aký je to klient a rozhodne mi nedáva zmysel, že zruším jednu životnú poistku a sprostredkovateľ uzatvorí ďalšiu životnú poistku, pretože tá nová je lepšia. Mm-hmm. Naozaj, treba pozrieť aj rizikovú časť a hlavne treba zistiť, či sa zmenil daný zdravotný stav klienta alebo nie. Mm-hmm. Tomáš? V prvom rade sa treba pozrieť na to, na čo mi ten produkt slúži. Či mám kryté tým produktom to, čo potrebujem mať kryté. V danom čase. Môžem dneska ako mladý človek, ja neviem, človek má 25 rokov, zatvoriť si nejakú zmluvu, ktorú platí 5, 7, 8 rokov. Zmení sa mu situácia, napríklad vezme si hypotéku, narodí sa mu dieťa, ožení sa. Tam sa treba pozrieť, či je tá zmluva splňa tú dnešnú situáciu, či má nastavené všetko to, čo by malo mať nastavené. Druhá situácia, ak nemá, či tá stará zmluva mu dokáže dať také krytie, ako potrebuje za súčasných podmienok. Lebo trh sa mení. Takedy sa nedala poistiť invalidita na starších produktoch alebo čiastočná invalidita z choroby. Nové zmluvy majú lepšie poistné podmienky, častokrát aj lepšiu cenu, takže treba to porovnať. Pokiaľ je človek zdravý a vyšla by ho nová poistka lacnejšie a s lepším krytím, tak určite sa dá pozrieť na to a nastaviť to lepšie. Pokiaľ by mal klient napríklad zhoršený zdravotný stav, aj ak by mal napríklad horšiu zmluvu, ako spomínal Robert, tak určite pracovať s tou existujúcou zmluvou, nechať ju, prípadne dopoistiť rizika a sumy, ktoré tam dneska nemá. Mám tu ešte jednu poznámku k tomu, a to je v tom opäť v rámci poistenia. Keď uzatváram životnú poistku kvôli poisteniu, vždy nová zmluva má nejaký nábeh, nejakú dobu, kým nové poistné bude platné. Niekedy sú to 3 mesiace, niekedy rok, niekedy aj dlhšie. Teda ak niekto sa chce náhodou poistiť a lepšie sa poistiť, niekedy potrebuje, aby mu bežala stará zmluva a zároveň beží nová zmluva, aby bol ten rok alebo to obdobie krytý, hlavne keď má nejakú hypotéku alebo niečo. Myslíš čakacie doby? Áno, presne tak. No, niektoré poistenie na trhu dneska tieto čakacie doby premostujú. Aj konkrétne dneska sú na trhu 3. A v prípade, že by sa klientovi niečo stalo, tak mu budú plniť z tej starej zmluvy, pokiaľ to uviedol do tej novej životky. Jinak Robert, Nikola Ivanov pod video napsal k tobě poznámku, že některé pojišťovny akceptují pojistná rizika z jiných pojišťoven a neuplatňují karenční dobu. Ano, to je to, čo som teraz hovoril. Tak. Je to absolutní novinka na trhu a zdaleka to nedělají všechny pojišťovny, skutečně jenom některé. Dneska to robí General i AXA. Zajímavé. Tým, že AXA a Generali to majú už dlhšie, NN to má teraz krátko. NN to má ako úplnú novinku teďka. Áno. Ono sa investiční životní pojištění od začátku tohoto roku na Slovensku změnilo. Vnímáte to, jak sa změnilo pozitívne? Ono sa zmenilo už pred 2 rokmi. Aha, pardon, omlouvám se, moje chyba potom. A ty změny jsou smysluplné, považuješ?
Sú to legislatívne zmeny, ktoré museli poisťovne spraviť, lebo bolo veľa sťažností na tieto produkty a v podstate zmenilo sa to, že už v prvom roku musia poisťovne zainvestovať aspoň 50% klientových prostriedkov a tie prvotné provízie, ktoré sa rozdielovali na 2 roky, sa rozdielili teraz na 5 rokov. Ale v princípe nákladovosť toho investičného životného poistenia zostalo, len sa to rozložilo na dlhšie obdobie. A nejaké bonusy sa tam vyskytujú, že by poisťovne ešte dávali k tomu? Nič zásadné, nič nové, čo by v minulosti nebolo. Pretože, OK, dobře. Pojďme sa... Ano? Takovým bonusem k životnímu pojištění může být třeba praktický lékař zdarma. Jo? To znamená, vy máte životní pojištění a k tomu vám pojišťovna dá telefonní číslo na nějakého doktora, kterého můžete kontaktovat 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a můžete s ním konzultovat svůj zdravotní stav. Ten doktor vám může vypsat žádanku ke specialistovi, nemusíte chodit za svým obvodním lékařem. Takovéto bonusy asi se dávají k těm životkám přibližně. Ale to se může dostat, to může klient dostat třeba i k rizikovému životnímu pojištění. Ano, to už to je. Není to záležitost čistě investičního. Presne, a pokud vím, toto dokáže dostat aj zo zdravotné pojištění dôvera, jako pojištění z dôvery. Také na to. Rozumím. Pojďme se zamyslet nad tím, že jak to investičné životné pojištění vlastně vzniklo. Co jsem si četl, tak... Ono se prodává ve světě někde od 70. let a vzniklo po kapitálovém životném pojištění. To bylo jako první. Můžete někdo říct k tomu představu nebo vlastně vysvětlení, proč vzniklo to investiční životní pojištění? Hlásíte se někdo? Tak já jsem kdysi pracoval jako vedoucí referátu životního pojištění jedné velké pojišťovny. Tak samozřejmě prodávali jsme rizikové životní pojištění. A velmi problematický bylo, když jsme klientovi začali říkat nějakou větu typu, hele, máš úvěr a když umřeš, tak splatíš svoji hypotéku a rodina nebude žít dluhu a tak dál. No a takovej průměrný klient český i slovenský se nad tím zamyslel a říká, hele, mně je 30 let, já jsem zdravý, nemám žádný problémy, nějaký rizika dopravních nehod a tak to je okrajový, já neumřu, že jo. Takže takovému člověkovi se potom řeklo, no dobře, tak když umřeš, tak tvoje rodina dostane peníze, ale když se dožiješ, dejme tomu důchodového věku 60 let, tak ty dostaneš ty peníze. To byl fantastický prodejní argument a začalo se takové pojištění prodávat, ale bylo to zpočátku kapitálové životní pojištění, kde pojišťovna garantovala, budeš si sem dávat 100 korun měsíčně, za rok budeš mít 1121, za 2 roky budeš mít 1265 a tak dál. A v tom věku těch 60 let si naspoříš přesně tolik a tolik nebo víc. Jo, nemohla tam být nikdy míň, musel tam být vždycky to, co ta pojišťovna garantovala. Mm-hmm. Bylo kapitálové životní pojištění. Ale protože v současné době nejsou žádný veliký úroky na vkladech a garantovaný spoření se pohybuje někde v rozmezí 0,5 až 1% maximálně, tak u těch pojišťoven vznikl problém s tím, že muselo být velmi, velmi vysoký pojistný, aby pojišťovna mohla garantovat ten 100% zisk v těch 60 letech. A tak se vymyslel úplně nový produkt, který se jmenuje investiční životní pojištění. A investiční životní pojištění říká, dávej si nějakou část peněz, řekněme, polovina z toho půjde na riziko, budeme ti krýt život a úraz a invaliditu a vážné choroby a podobně. A druhou polovinu si budeš investovat do fondů, který si sám vybereš, ta pojišťovna bude za tebe investovat s nějakou svojí slevou, protože je to obrovský moloch, takže bude investovat s nějakou slevou do investičního fondu. A záleží jenom na tobě, který investiční fond si vybereš a podle toho, co si vybereš a podle toho, jak se tomu fondu bude dařit, tak podle toho na konci budeš mít peníze. Může tam být mnohem víc, než kolik si tam dal, může tam být asi tak stejně a bohužel může tam být i méně. Že by tam byla úplná absolutní nula, to se nestává, to se stává v prvních 2-3 letech pojištění. A v podstatě tímto způsobem vlastně se dá říci, že obecně pojištění s investiční složkou vzniklo z toho důvodu, protože lidem se
hůře vysvětlovalo pojištění, které je čistě na to, když oni umřou. Čili je to psychologická záležitost. No když řeknu, že pojištění je povinný ručení na člověka, že jo, máte povinný ručení na auto. Když se vám nic nestane, nedojde k žádné škodě, tak veškerý to pojistný prostě nakládáte na lopatu a hážete do pojišťovny. Nic z toho nedostane. Ano, ano. Až to jste v tým, kde se vám rozbije auto a najednou máte teda nějaký peníze. A to samé je i v těch životních pojistkách. Rozumíme. Mám taký pocit, že tie prvé zmluvy životného poistenia toho kapitálového vznikli ešte za socializmu a vtedy bola tiež trochu iná ekonomika. Vtedy v podstate jediná poisťovňa, ktorá tu bola, bola Slovenská poisťovňa, ešte tá Slovenská poisťovňa, ktorú neskôr odkúpil Allianz a boli to výhodné zmluvy za malú sumu a predpokladalo sa vtedy, že tam bude veľmi malé znehodnotenie meny. Teda aj to 1% bolo fajn. Tá vtedy bol iný svet, zkrátka. Tomáš, máš tomu niečo ešte? Treba si uvedomiť, že po 89. kým ten trh začal u nás vôbec fungovať, tak trvalo, kým sa to rozbehlo. Prvé produkty sme tu mali tie kapitálovky, kde pri tých starých zmluvách bola tá technická úroková miera vyššia, ale treba zohľadniť aj to, že inflácia vtedy bola výrazne vyššia, hej, kým sa tá republika spamätala, tak do začiatku bola inflácia bežne aj 20%, hej, takže museli prispôsobiť aj tie vklady v bankách a v poisťovne. Neskôr, ako sa trh vyvíjal, tak prišli aj investičné životné poistenia, ktoré už boli viac zamerané na tie rizika, pretože v kapitálovke bolo udalosťou smrť alebo dožitie, takže logicky to poistné bolo vyššie, lebo klienta musel aj navkladať tie peniaze, aby v prípade dožitia dostal to, čo bolo garantované v rámci tej poistnej sumy. Takže investičné životné poistenie dávalo možnosť poistiť si tú smrť na výrazne vyššie sumy aj za menej peňazí. V tom období nebolo veľa možností na investovanie. Bežne poradcovia nepredávali fondy ani neboli tak dostupné. Predávali sa rôzne typy fondov, ktoré ale neboli moc výhodné pre klientov. No a neskôr prišli tie rizikovky. No a vtedy už poradcovia začali prepočítavať nákladovosť tých investičných životných poistení. Zistilo sa, že je to naozaj drahé sporenie pre klienta, že je to výhodné len pre tú poisťovňu. Ale treba si uvedomiť, že ono to bolo vždycky primárne poistný produkt, len veľa ľudí to zneužívalo na predaj sporenie na dôchodok. Víťo, máš k tomu ešte niečo co dodať? Dobre, kde sa to... Áno? Ja k tomu asi mám niečo dodať. A že v podstate... To je celá taká otázka. Prečo zrazu sa objavili rizikovky a prečo zrazu sa začalo hovoriť, aké sú investičné životné poistenia nevýhodné? To, k tomu sa chci dostať. V podstate otázka zní, kdy sa začali objavovať takové první správy, že to investičné životné poistenie není, za prvé, není spořící produkt a za druhé, že není úplne ideální. Kdo chce to začít? Ja môžem. Dobre. Tak boli jednotlivci na trhu, ktorí prepočítali tú nákladovosť toho poistenia. Napríklad známy Peťo Cmore urobil o tom blog, veľmi známy článok, ktorý aj mne pomohol, keď som začínal robiť financie a zisťoval som to podrobne tie informácie. Alebo portál transparentne.info, kde si dali tú námahu a prepočítali veľa takýchto produktov a uľahčili tú prácu s prostredkovateľom. A kde to zhruba bolo? To bolo už v období, keď ja som začínal robiť financie okolo roku 2012, už vtedy sa dosť odsudzovalo investičné životné poistenie a už len bolo ťažké dohľadať na internete takéto informácie, lebo ich bolo veľmi málo. Ja si pamätám, keď ešte prvé zmluvy som prepočítavala ručne a to bola práca niekoľko hodín a bolo veľmi ťažké dopatrať sa k tým poplatkom. Robert? U mňa, ak životku mám od 2008, tak nejaké 3 roky potom, ako som mal životku, som teda zistil, že to nie je úplne tak. A hlavne to je v tom, že ako sprostredkovateľ som mal k dispozícii kalkulačku, kde sa dali namodelovať rôzne sumy, rôzne poistné krytia a podobne. A tam som vďaka tomu v podstate videl vzorce, ako to tam je a dopatral sa k tomu tak spätne z kalkulačky s výsledkom pomocou Excelu a pomocou kalkulačky tej oficiálnej. A to bol ten taký zlom, kedy som už nejako nechcel predávať životné poistky a zistil som aj, že tá moja životná poistka je nevýhodná. A to bol aj taký zlom potom povedať môjmu okoliu, ktorému som ju predal, že OK, čo teraz a čo ďalej.
Uh-huh. To bolo minimálne 7-8 rokov dozadu. Rozumiem. Víťo? Je nutný uvědomit si totiž věc, že investiční životní pojistka je produkt, který je provizně obrovsky výhodný pro zprostředkovatele finančních smluv. Je to produkt, který má jedny z nejvyšších provizí, jo? Takže pokud ten zprostředkovatel uzavře dvě investiční životní pojistní smlouvy za měsíc a neudělá nic jiného, tak jeho provize je větší než plat na Slovensku za ty dvě smlouvy. Jo? A spousta lidí bohužel prodává, vystupuje jako finanční poradci, ale prodávají jakýkoliv produkty komukoliv jenom z toho důvodu, aby oni sami se uživili. Proto takovej obrovský boom životního pojištění a proto takový ty veliký pyramidový makléřský společnosti ho prodávali jak na běžícím pásu. Mm-hmm. Proč? Ano. To platilo v minulosti, dneska sú tie provízie z rizikovku totožné, tam není rozdiel. A proč sa, proč, ak, promiň, Víťo, domluv, omlouvám sa. Ne, no, ano, platilo to v minulosti, ja som reagoval na to, proč sa vlastne prodávalo tolik investičných životných pojištění, tady z toho důvodu. Mm-hmm. Proč sa potom začalo hovořit, že investiční životní pojištění není úplně ideální produkt. Proč je začali o tom mluvit i někteří samotní makléři a pojistní agenti? Tomáš? Vždy budú na trhu ľudia, ktorým nestačí to, čo im povedia na produktových školení, ale chcú viac informácií a chcú naozaj zistiť nákladovosť toho produktu a či je naozaj taký výhodný alebo nie. To je super, že takíto ľudia na trhu sú a je to len dobré. Robert? Tak ja som bol jeden z tých ľudí, ktorí si to prerátal ešte v začiatku vďaka kalkulačke. A u mňa to bol taký osobný zlom, že OK, nechod do toho, aj keď sa ti veľká časť tých poplatkov, nejaká tretina až takmer polovica vráti na províziách. Mm-hmm. A prečo zrazu bola taká vlna, že nie, životné poistky? Iba preto, že to bola v podstate konkurenčná výhoda iných poisťovní, pretože oni už mali rizikovku, a tým pádom mali poradcov, ktorí dokážu predávať rizikovku a využili to ako ťah proti konkurencii a ohováranie konkurencie. Ak by nevznikli rizikovky, pravdepodobne by sa investičné životné poistky predávali dodnes a nikto by ich ani neriešil. Uh-huh. Vďaka marketingu poisťovní, ktoré mali rizikovky a poradcovia, ktorí ich dokázali predávať, zrazu ľudia odišli od tých inžetpečiek a bol to taký boom, že prečo sú nevýhodné a prečo sa poistí práve u nás, lebo my sme tí lepší. Mm-hmm. Víťo, máš k tomu ešte niečo dodať? No, je tam rozdíl, jestli človek pracuje ako vázaný agent pojišťovny, anebo jestli človek pracuje ako nezávislý makléř. Pretože když ste vázaný agent pojišťovny, tak vlastne máte nad sebou nějakého vedoucího a ten říká, hele, prodej jakoukoliv naši pojistku, jakýkoliv náš fond, jakýkoliv náš produkt nebo nějaký cross-sellingový produkt z přátelení firmy, ale pro boha nemůžeš prodávat nic jiného. Takže vázaní investiční agenti dělají, že pokud zastupují značku ABC, akciová společnost, prodávají všechny produkty ABC, akciové společnosti a dejme tomu, věřím tomu, že se snaží v rámci té společnosti poradit co nejvýhodněji. Je to nezávislý finanční makléř, má možnost a má smlouvu pracovat s více finančními společnostmi, s více pojišťovnami, s více investičními společnostmi, tak pro vás může potom vybírat tu nejvhodnější variantu sám podle sebe a podle svých vlastních hlavy. Doplnil, jak můžem. Mám tu informaci, že od 1.1. tohto roku se provizie za IŽP-čka znížily pod úroveň rizikovky, sú zhruba 2/3 z tej rizikovky. Čiže rizikovka je lepšie zaplatená ako investičné životné poistenie. Mm-hmm. To je dôležité z strategického prodejného hlediska. A ešte bych sa chtěl zeptat, jestli je to ve všech společnostech nebo jenom v některých, protože u nás ve společnosti to určitě nevidím. Ešte by som možno doplnil, že dneska naozaj väčšina poisťovní už je trendom čisto rizikoviek, proste tie investičné produkty. Osobitne poistenie, osobitne investície týmto trendom idú. Uh-huh.
A setkáváte se ještě se určitou konzervativností klienta na Slovensku, který stále má zafixovanou představu, že životní pojištění rovná se i spořící složka? To není konzervativismus, ale nevědomost. Jirko, je to většina klientů. Je to většina klientů, kteří si toto myslí. Víc než 50%. Uh-huh. A daří se vám je přesvědčit? Vysvětlit? Veľko ľahko. Stačí ukázať čísla, ktoré jednoducho nie sú tak, že vycúcené z prsta alebo povedané mnou, ale sú tam podklady číselné, Excel, jeden malý graf, ktorý je naozaj na reálnych číslach, dokáže presvedčiť človeka o mnoho viacej. Mm-hmm. Lebo vtedy zistí, aha, aby som tam nešiel, tak mám dvojnásobok. Aha, tak akú možnosť mi ponúkaš a povedz o tom viac. A ty máš jeden takový graf vypracovaný, za chvíli si ho ukážeme. Já k tomu mám jenom poznámku, co zhruba před 2 měsíci byl v naší skupině Fórum Zlatá mince v závorce o finančních produktech. Byl příspěvek, který přímo se ptal, jak je to s investičním životním pojištěním a vyzýval k diskuzi. Člověk s názvem, se jménem investiční trenér napsal takový status, který si myslím, že je dostatečně pravdivý a zněl: klamte klientovi, který chce být klamán, prodáte investiční životné pojištění. Říkejte pravdu klientovi, který chce slyšet pravdu, vyděláte si na chleba. Říkejte pravdu klientovi, který chce být klamán, zbankrotujete. A, ano? Existuje taková věda, která se jmenuje struktogram a lidi jsou v podstatě 3 typu. Jedni jsou takový přemýšlivý, hloubavý, na ně musíš jít excelovskýma tabulkama, grafama, číslama. Jedni jsou srdíčkáři a těm prostě řekneš, Mercedes je nejlepší, a oni jdou za tebou. A jedni jsou takový, kteří chtějí vidět, co ostatní, a těm zase prodáváš produkty stylem, hele, má to hodně lidí, uzavřela si to i tvoje maminka, i pan prezident to má, tak co kdybys to měl i ty? Jo? A tyto 3 typy lidí prostě musíš poznat, když sedíš s tím člověkem na kafi, musíš vědět, kdo proti sobě sedí. A jestliže na toho srdíčkáře vytáhnu jedinou excelovskou tabulku, odcházím a neprodám vůbec nic. Ano, to je pravda. Tu by som možno doplnil. To strukturogram je o tom, že sú tu teda 3 typy. Modrý alebo modrá farba sú takí logicky premyšľajúci. A tí chcú vedieť detaily výpočtu, tabulku, roky navzájom a tak ďalej. Potom sú tu červení, o ktorých Víťo hovoril, tí sú na image. Tým jednoducho predáš tak, že to a to sa mi páči, to chcem. To má málo ľudí, to chcem. Viem o tom, že je to nevýhodné a že nepriniesie to hodnotu, ale je to iné, má to málo ľudí, to chcem. To znamená, tam treba ich osloviť, že áno, to majú tí najlepší. Áno, to majú tí najznámejší, tí najznámavejší. A potom sú ľudia, ktorí sú zameraní na vzťahy, tí sú zelené farby a tí sa dajú presvedčiť, pozri sa, má to aj tvoj striko, má to aj tvoj krstný, má to niekto z tvojej blízkej rodiny. Každému ukazujeme to, čo potrebuje vidieť. Presne ono. Tomáš? Ja nerobím predaj, financie sú exaktná veda, tam je to o faktoch. Mne sa ešte bavilo, když vás tak poslouchám, ako o tom hovoříte. Existuje autor knížek žánru fantasy, jmenuje se Terry Pratchett. On napsal cyklus Země plocha a je kniha s názvem Čaroprávnost, ve které se vyskytuje postava čarodíky s jménem Báby zlopočasa. A ta by všechno toto, co hovoříte, definovala do jedné jediné vědy, která se jmenuje hlavologie. Čili je to o tom, jak přesvědčit lidi, aby udělali přesně to, co vy chcete. A ona, myslím, já to vnímám tak, že když jsem řekl, že je klient na Slovensku konzervativní, tak si myslím, že lidé jsou na Slovensku konzervativnější v porovnání s jinými národy. Řekněme, že ještě konzervativní stejně dobře jsou i v Rakousku, ale ta konzervativnost se projevuje ne pouze v tom, že je rozdíl totiž něco nevědět a je rozdíl mít něco zafixované, že něco je nějakým způsobem, že něco nějak má fungovat. A člověk stále trvá na tomto principu, na určitém řešení problémů. Udalo by se říci, že úplně nejkonzervativnější zřejmě národ na světě byli v minulosti Islanďané.
poněvadž oni žili v tak brutálních přírodních podmínkách, že když už se jim něco osvědčilo, tak byli rozhodnuti to neměnit a opakovali staletí ověřené postupy, které u nich na tom jejich tvrdém ostrově fungovaly. Na Slovensku máme lepší životní podmínky, ale stejně si myslím, že to ta konzervativnost hraje určitou roli. Můj názor. Môžem doplniť prečo? Môžeš. Opäť, čo sa tu stalo? Mnohí ľudia na Slovensku sú konzervatívni preto, že sa popálili. Ako veľmi sa popálil človek, ktorý mal nejaké peniaze v banke, ešte za socializmu, a zrazu zistil, že tam má zlomok, že za to si nič nekúpi, že má tam štvrtinu. Dobre, už nechceli byť v banke, už nechceli mať tie produkty. Potom prišla kríza v roku 2008 a tam boli akciové fondy a zrazu padli. A ten človek zistil, že tam má polovicu. A nikto mu nehovoril, že je tam to riziko. Tak si povedal, že už nikdy nebude investovať do fondov. A teraz prichádza korona, kde sa to nejakým spôsobom opäť opakuje, ale inak. Má to svoje racio. Dodal bych k tomu, myslím si, že je to i dané socializmem jako takovým. Protože my jsme začali budovat nové produkty. V takovém Rakousku, kde můžou být poradenské společnosti fungující už po druhou a třetí generaci, tak jsou lidé mnohem víc zvyklí, že se určité produkty anebo šablony chování mohou měnit. Tím, že my jsme lidé si zafixovali zrovna v tom období, kdy se toto rozvíjelo a rozvíjel se finanční trh a pojistný trh, přišlo nejdřív kapitálové, potom investiční životní pojištění, lidé si zafixovali, toto je ten vhodný způsob, jak se mohu pojistit na život. A nyní poprvé zjišťují, že by se to mohlo změnit, že by mohlo být vhodnější něco jiné. Můj názor, jak to vidím. Tomáši? Tak toto fungovalo aj pri stavebnom sporení. Ľudia najprv tomu produktu neverili, potom si naň zvykli a dneska sa im ťažko rúši ten produkt, keď naň boli naučení celý život, lebo ten produkt, on bol vždycky primárne určený na dofinancovanie hypotéky, alebo v období, keď ešte banky neposkytovali hypotéky v takej miere, alebo spotrebáky, tak si vyriešili svoje financie takýmto spôsobom, ale dnes už to stavebko nemá zmysel za účelom sporenia. Hej. Mm-hmm. Takže ľudia na to boli dlhé roky naučení, dneska už vedia, že vloží na tú plnú štátnu prémiu, je to veľa peňazí, nemá pre nich zmysel, hľadajú alternatívy. Takže ten trh sa mení a ľudia si musia zvyknúť, že nemôže niečo fungovať v kuse teraz 50 rokov. Mm-hmm. Víte, máš k tomu co dodať? Jo, to je naprosto přirozený vývoj. Prostě vemte si, když se jezdilo na koních, pak tady byly kola, pak tady byla vojtureta, pak tady bylo dieselový auto, spalovací motor, teď jsou elektromobily. Bůh ví, co bude za 10 let. Všechno se vyvíjí, zrovna tak jako finanční trh se vyvíjí. Mm-hmm. Byl kdysi fantastický produkt, dneska ho taky už neprodávám. Nebo jenom v specifických případech. Mm-hmm. Robert, mohlo by si zazdieľať tú tabuľku, ktorú máš, prosím? Ešte doplním, ešte. Víte, dobre. Áno, a ľudia sa menia a niečo na ľuďoch sa nemení vôbec. Napríklad mám tu teraz nové auta, lepšie auta. Ale stále nájdeme tých ľudí, ktorí hovoria, to 10-ročné auto je lepšie, alebo pred 50 rokmi sa vyrábali lepšie auta ako teraz. Vždy nájdeme takých ľudí, to je princíp. Když ešte ja k tomu môžu niečo doplniť, tak ja sa od svých 9 let zajímám o antropologii, o vývoj člověka. Zhruba od stejné doby o archeologii, o evoluci. A také jsem krátce studoval klasickou archeologii. Můžu zodpovědně říci, že člověk byl, je a zůstává stejný. Čili v určitých věcech se neměníme. A jako druh jsme velmi přizpůsobiví. Prostě dokážeme přežít i v nějaké tundře, i v nějaké metropoli, kde se všichni na sebe vzájemně mačkají v metru a přitom se vzájemně nepozabíjí a jsou schopni snést těsnou blízkost desítek jiných lidí. Čili jako druh jsme velice životaschopní, ale mění se velmi drasticky, se posledních 150 let mění naše životní prostředí. Toto je jedna z takových změn a v podstatě dalo by se říct, že je to naprostý detail v porovnání s tím všem, co se děje okolo. Ale momentálně s tím, že lidé jsou trochu někde více konzervativní, někde jsou už více takové, myslím si například, že lidé v takovém Holandsku jsou výrazně zvyklí na změny než lidé na Slovensku, tak musíme si zvykat, že současný svět přináší změny. Což
což by mohlo být i poselství mimochodem tohoto dnešního webináře. Robert, prosím, zazdílej tu tabulku. Jasné, zazdělám. A povídej k ní průběžně. Áno, zazdělám. Teda toto je základné, ukážem rovno nastavenie. Mám tu porovnanie IŽP-čka, to je v tomto slupci, v strednom slupci je klasický fond a napravo je ETF fond. Je to príklad, kedy každý človek, ktorý má tento produkt, dáva 100 eur mesačne a dá tam ročne teda 1200 eur, je tam zhodnotenie 8% bez predpoplatkami. Že trh sa zhodnotí 8%. Ako boli poplatky na IŽP-čku, najväčší poplatok, ktorý tam bol, bol tento počiatočný poplatok v percentách v počte ročnej platby. Štandardne klient platil približne dvojnásobok ročnej platby poisťovne, ktoré išlo prakticky do vzduchu na provízie, maklero a do príjmu poisťovne. Postupne pri rôznych produktoch, čo som pozeral, to bolo od 140 až do 300% podľa poisťovne. Zároveň platí tam poplatok za správu účtu približne 0,5%. Opäť závisí od ktorej poisťovne, kde. Toto je taký všeobecný príklad. Ku tomu platí za nákup fondu a ku tomu platí ešte správcovský poplatok fondu. A ešte administratívne poplatky tam nemáš. Áno, to, áno, zjednodušil som ten príklad. V klasickom fonde v podstate môže platiť nejaký poplatok za aktivovanie účtu a platí tam o mnoho menej na začiatku. Teda viacej sa mu tie peniaze zhodnotia. A v ETF fonde to je novinka posledných rokov, približne 3 roky tu sú, tie sú ešte s menšími poplatkami. Ako to bude vyzerať v praxi? Je to v tejto druhej tabulke. Zhodnotenie po rokoch IŽP-čka, po 10 rokoch častokrát ľudia tam majú ešte menej, ako tam vložili. Tým pádom musia zaplatiť poplatky a naozaj zistia, že majú málo, sú sklamaní, chcú to rušiť a obvinujú poradcu, že im to uzatvoril. V klasickom fonde by mohli mať zhodnotenie za 10 rokov okolo 3000 a v ETF fonde okolo 5000. Malé čísla, malé percentuálne poplatky urobia veľké zmeny. Ukážem to ešte na tomto grafe. Zelená čiara je zhodnotenie v ETF fonde, modrá je v klasickom fonde a červená pri IŽP-čku. Láme sa to po 10 rokoch, že IŽP-čko je už ziskové. Áno. Pýtajte sa? Já tady vidím, co jsem mi říkal, když jsme si o tom bavili před vysíláním. Když mám zhodnocení po těch 30 letech a porovnám si IŽP, klasický fond a ETF. Ano. Oni, ty ETF fondy jsou na Slovensku výrazněji využívané a hovoří se o nich poslední 2-3 roky zhruba. Ano. V čase, kdy nebyly na Slovensku ETF fondy a podívám se na ten rozdíl mezi klasickým fondem a IŽP, tak on není zas až tak brutální. Jinými slovy, ten rozdíl mezi IŽP a klasickým fondem tady je zhruba 17 000 euro, ale rozdíl mezi klasickým fondem a ETF je 30. Čili v době, kdy možná to nemusí vždycky být takový to rozdíl zrovna mezi klasickým fondem a ETF, protože to je čistě modelový příklad, ale v době, kdy nebyly ETF, tak lidem nemuselo to IŽP připadat zase až tak nevýhodné. Treba podotknout ještě, pokud porovnáváme čisto len sporenie, že rozdíly v nákladovosti tých produktov sa menia. Záleží o to, aký produkt porovnávame v rámci toho investičného životného poistenia, takisto aký fond porovnávame. Lebo môže byť produkt, ktorý má nákladovosť, príklad klient vloží, ja neviem, 10 000 za 30 rokov do toho sporenia v tom poistení a 5 tisíc išlo na poplatky. A môže byť taký istý aj podielový fond s takou nákladovosťou podobnou. Hej? Takže toto je veľký rozdiel a tiež záleží, cez aké fondy investuje to investičné životné poistenie. Takže áno. Sú tam veľké rozdiely. Napríklad zatiaľ, čo keď sme porovnávali produkty, tak generally malo nákladovosť okolo 25% a nový až okolo 40%. Na takýchto produktoch. Takže tam sú veľké rozdiely. Tu by som doplnil, kalkulačka, ktorá je tu, je v Exceli a môžem potom na ňu zazdieľať link, aby si ju mohli aj iní ľudia pozrieť, ako sa to rátalo a vie to potom do detailu. Obsahuje viacej ako len na tieto tabulky, len kvôli webináru. Nie je vhodné hovoriť všetko. Možno by som spomenul ešte grafy. Zhodnotenie počas 10 rokov. Vidíme to tak, že kde je nulová hodnota,
IŽP-čko je stále v tých červených číslach a počas tých 30 rokov to už vyzerá trošku inak. Stále ale je rozdiel, či dostaneme dvojnásobok alebo budeme mať o mnoho menej. Rozdíl v minulosti byl v tom, že lidé prostě neměli tolik připojení online, neměli tolik možností investovat přímo. A toto podle mě velmi změnilo trh. Zřejmě pravděpodobně souhlasíte. Áno. Zmenilo trh ešte jedna veľmi dôležitá vec, a to je automatizácia a počítače. A prakticky ETF fondy vznikli vďaka automatizácii. Že už software dokáže nakupovať a predávať akcie podľa skriptu, podľa programu a tým pádom zrazu dokáže byť o mnoho lacnejší. Ako sme aj si preklikli na tú prvú časť, vďaka tomu zrazu je možný fond, ktorý investuje do akcií za 0,4% a iný si za to bere 1,6%. Mm-hmm. Klasické fondy sú prežitkami minulosti, pre mňa IŽP-čka tiež. On první ETF vznikl niekde v roce 93 nebo 98? Okolo 90. rokov, ale úplne prvá zmienka už bola okolo 75. roku, ale taká tá dnešná forma v 90. rokoch. Takže to nie je nová vec, len na Slovensku sa to moc nepoužívalo a celkové investovanie na Slovensku nefunguje. Takže medzi poradcami boli dostupnejšie tak posledné 2-3 roky, ale hovorí sa o nich už dlho. Mm-hmm. Ale stejne pořád, to, co my teď tady hovoríme, to sú veci, ktoré sú známe a hovoří sa mezi lidmi v branži, ale veřejnost stále o tomto mnoho neví a stále má zafixováno to investiční životní pojištění a ani není zvyklá investovat, o čem jsme už mluvili i v jiných webinářích. Ano. A víš, proč to je? Povídej. Nemá jim kto predať výhodné investování do ETF fondů. Ak jim to má někdo predať, ak to má být zprostředkovatel, tak potřebuje být za to zaplatený. Tým pádom všetky produkty cez zprostředkovatele musia živit zprostředkovatele, jeho sieť, aj dálne aj tú finančnú inštitúciu, poisteniu či investičný fond. Mm-hmm. Zatiaľ, čo sú tu ETF fondy nakúpené na burzu, len málo kto o tom hovorí, preto v podstate portál Blue Numbers je založený hlavne na tie ETF fondy. Mm-hmm. Ale treba povedať, že sú tu aj podielové fondy, ktoré dlhodobejšie porážajú ten benchmark, takže by som úplne nezatracoval tie podielové fondy, ale ich málo, hej. Statisticky len okolo 5-6%. Mm-hmm. Áno, a ku tomu ešte doplním, najzaujímavejšie indexové fondy na Slovensku sú prakticky fondy druhého piliera. Indexové, akciové. Sú zaujímavé tam aj akciové, ale zarábajú niečo menej. A tieto fondy dokázali preto tak vzniknúť, preto majú nízke poplatky, pretože obhospodárujú veľmi veľa peňazí a ľudia do nich musia ísť viac menej. Niektorí zarábajú menej preto, lebo nie sú 100% akciové. Hej. Niektoré majú 20% dlhopisov, niektoré ešte aj viac. A pri indexových sa jedná 100% akcie. Musia to obchodovať na burze. Rozumím. Môžeme ešte vzdielať druhú kalkulačku? Ukáž. Ale už nemáme príliš mnoho času. Máme zhruba posledních 10 minút. Čili aby ste jenom videli, jak sme na tom časem. Dobre, tak to bude len krátky prehľad. Že v prípade, aj by si chcel niekto porovnať rozdiely medzi klasickým fondom a inými fondami, môže si pozrieť aj túto druhú kalkulačku, ktorá to práve porovnáva. Bude tiež k dispozícii na stiahnutie. To je všetko. Vlož link na ní k videu. Vložím. Dobře. Otázka k investičnému životnému poisteniu. Dovedete si, a víte, budeš odpovídat jako první, dovedete si představit, že by pojišťovny tento produkt tak zinovovaly, že by začal být opět dlouhodobě atraktivní? Zatím se to až tak inovovat nepodařilo, ale jsem přesvědčen o tom, že pojišťovny se dlouho tohoto produktu nevzdají, protože mají na něj klienty a ty produkty se dnes běžně prodávají. Takže ještě hodně dlouho tady IŽP bude na trhu. Určitě se bude nějakým způsobem vyvíjet a modernizovat. Mm-hmm. Tomáš? Tak trend ukazuje, že většina pojišťovní má už len rizikovky. Neponúkajú takéto produkty a informácia, ktorú som dneska zazdielal, je, že už znížili aj provízie na týchto produktoch. Ďalšia vec je veľká nákladovosť týchto produktov pre poisťovne, pretože naozaj životnosť takýchto zmluv je 4-5 rokov a pre poisťovne je to veľký náklad vyplácať tie provízie. Reagovali na to, že znížili tie provízie, takže makléri sú motivovanejší robiť tie rizikovky, takže si nemyslím, že by sa nejak
vyvíjal do budúcna ten produkt, skôr budú upúšťať tie poistenia týchto produktov rovnako, ako to robilo pri kapitálovkách, tí už dneska vymizli skoro úplne. Mm-hmm. Robert, tvoj názor? Za mňa, čo sa dá predať, to sa predá. Teda keď sa bude dať predať investičné životné poistenie buď tradičnému klientovi alebo neznalému klientovi, tak dostane ho. Mm-hmm. My jsme měli, když se diskutovalo před 2 měsíci, tak Jean-Antoine Bruit napsal k tomuto poznámku, že IŽP dává perfektní smysl, když se prodá s rozumně nízkou provizí, s rozumně nízkými poplatky, případně dalšími výhodami typu daně, odklonění peněz a tak dále. Ale za těchto podmínek to nikdo neprodává. Otázka ještě, Tomáši, životní pojišťovny, teda pojišťovny obecně na IŽP vydělávají, nebo je to pro ně, jak lukrativní je to pro ně produkt podle tebe? Tak tie zmluvy, ktoré pretrvajú, aj povedzme aspoň tých 15, 20, 30 rokov, tak to je pre poisťovne rýža, hej, ale problém je, že tie, alebo problém, možno aj dobré, že tie zmluvy nepretrvávajú a tým pádom sú náklady častokrát vyššie pre tej poisťovne, hlavne tie prvé 2 roky, no teraz už vlastne rozdeľujú tú províziu na 5 rokov, hej, takže tie náklady sú tam vysoké, ako tak pre poisťovňu, ale výrazne vyššie pre toho klienta, hej. Čiže záleží o to, ako dlho tá zmluva je, aby to bolo pre nich rentabilné. Ale nedá se říci, že by to, že by investiční životní pro pojišťovny, životní pojištění pro pojišťovny bylo nějak až tak lukrativní biznis, že by se ho nechtěli vzdát. Například v prospěch rizikového. Nemyslím si, protože trend jasně ukazuje, že jdu všetky pojišťovny do těch rizikoviek. No. Takže upúšťajú a tie produkty už ani neponúkajú niektoré poisťovne. Rozumiem. Víťo? Dodal bych k tomu, že to riziko ve veľký míře nese poradce, protože poradce zodpovídá ruči svoji provizi po dobu 2 až 3 let za to, že životní pojištění poběží a klient bude platit. Pokud klient přestane platit životní pojištění a zruší ho, dejme tomu v sedmém měsíci jeho trvání, tak poradce vrací 24/7 provize si nechává a zbytek provize vrací pojišťovně. Takže i poradce. Ano, to je pravda. Ale to bude to pro ně taky zajímavé, keď se zmluva po 2 rokoch ruší. Hej. Moc na tom nezarobí, to jsem tím chcel povedať. Robert? Ako fakt, že toto je taká téma, že pokiaľ poradca, jeho zmluva sa zruší, získa za to storno poplatky a nikto nechce mať, žiadny sprostredkovateľ nechce mať veľké storno. To musí všetko vrácať. Preto radšej ide do niečo, čo nemá takú šancu, že sa bude tak skoro zrušiť, alebo počká nejaký ten čas, až kým prejde to storno obdobie, aby už nemal žiadne pokuty z toho a už uzatvorí niečo iné. Takže zprostředkovatelé už hledají nebo našli místo investičního životního pojištění jiné produkty na Slovensku. Dá se říct. Někteří, ano. Takže od firmy, lebo jsou tu firmy, které mají politiku nastavenou tak, že toto predávají jako vhodný produkt na dôchodok. Jsou tam důvody, které dávají do popredia, len tí ľudia nemajú znalosť, aké sú reálne poplatky tých produktov, koľko ich tam reálne je a koľko to klienta stojí, lebo nakoniec zaplatí vždycky aj tak klient. Ladislav Bažo pod videem, ktoré vysíláme, má poznámku, že zhodnocení 8% pri IŽP je jenom zbožné přání. Reálne tie výnosy fondu v těchto produktů sú výrazne nižší. Áno, je to tak, doplním kalkulačku. Tých 8% bolo hrubé zhodnotenie bez predpoplatkami. A zrazu len si zoberme, že fond si stiahne z tých 8% 1,6%. Už zrazu z toho stane 6,4%. Zrazu si stiahne ďalšie poplatky, zrazu je 6%, nakoniec možno 5%, nakoniec možno poisťovňa vyberie fond a je daný človek rád, že má 2%. A tak skončila moja životka, priemerné zhodnotenie fondu tam bolo 2%. Áno. Dokonce hned pod tím má odpověď od Petra Drábika, která zní plně souhlasím dokonce i při nekonzervativním přístupu. Dobře, pojďme úplně na závěr si dát 3 otázky, na které odpovíte pouze ano, ne každý z vás. Dohodněme se, že budete odpovídat v pořadí Víťo, Robert, Tomáš. Takže první otázka. Doporučili byste dnes klientovi IŽP?
Většině klientů ne. Robert? Ne. Tomáš? Ne. A souhlasíte s oddělením životního pojištění od investování? Ano. Úplně ano. Jednoznačně ano. A poslední otázka. Myslíte, že se pojišťovnám podaří IŽP na Slovensku inovovat natolik, aby dlouhodobě přežilo? Velmi těžká otázka. Snad ano. Za mňa nie. Za mňa tiež nie. Dobře. Máme ešte niečo, máte ešte niečo každý z vás, aby ste k tomuto tématu v průběhu tak jedné minuty chtěl dodat a doplnit, co ešte nezaznělo, co si myslíte, že by bylo důležité? Tak ja by som dal do popredia, že je to, a vždycky to bol poistný produkt. Nikdy to nebol primárne určený produkt na sporenie. A ľudia, ktorí to takto predávali, tak nehovorili pravdu. Sú situácie, ako som spomínal v úvode, kedy klient chce napríklad poistiť konštantnú smrť, je to mladý človek, tak v tom investičnom životnom poistení ho to vidí lacnejšie ako v rizikovke, lebo tam má zaslúžené poistné a v rizikovke spriemerované, takže platí menej. Ak vezmeme do úvahy hodnotu účtu, hej, tak po 10. 11. roku môže byť aj na nule, že ako by mal zadarmo to poistenie. Ale toto je vhodnejšie možno pre bonitných klientov, ktorí nevedia, čo s peniazmi a chcú mať pocitovo, že pocit, že z toho produktu niečo dostali. Hej. A primárne sa to nastavilo na krytie rizik. Hej, lebo vždycky bude aj bola úlohou poisťovne kryť rizika, nie investovať klientom peniaze. A ja by som k tomu niečo doplnil? Podľa toho, čo vám poradca alebo sprostredkovateľ ponúka, podľa toho veľmi rýchlo viete zistiť kvalitu a úroveň poradcu. Ak mi sprostredkovateľ ponúka IŽP-čko, tak u mňa okamžite skončil ako ten, ktorému ide o provízie, alebo je veľmi, veľmi neznalý. Ja bych ešte řekl tohle, pokud sme vám tým vysíláním a tou naši diskuzi trošičku nasadili brouka do hlavy a začínáte přemýšlet o tom, jestli máte nebo nemáte kvalitní pojistku, tak požádejte nějakého finančního poradce, kterýmu budete věřit, o takzvanou diagnostiku. Diagnostiku vašich smluv, diagnostiku životního pojištění. Ten člověk si načte podmínky toho produktu, který máte, většinou je bude znát z paměti a je schopen vám kvalifikovaně říct, jestli ta smlouva má nebo nemá smysl, jestli je dobrá, špatná a jestli se dá teda upravovat, anebo jestli teda v krajiny nouze by bylo nutné opravdu zkušit a začít znovu. K tomu ešte posledná vec, čo by som len poradil. Ak budete mať životku, neviete, čo s ňou, pýtajte sa svojich známych, ktorého sprostredkovateľa odporúčajú. Rozhodne nechoďte do sprostredkovateľskej kancelárie, pretože tam najskôr skončíte s iným produktom a s tým prvým zrušeným pôvodným. Zistite si reference určite, pýtajte sa, co o tom človeku, kto iný řekl. Ja bych tomu dal poslední slovo, že dokonce i na webu Národnej banky Slovenska se dá u investičního životního pojištění najít několikrát zvýrazněná a tučným písmem opakovaná definice, že toto pojištění není spořící produkt a banky mají pojišťovat a ne vytvářet zisk pro klienty. Pojišťovně, omlouvám se. Dobře, to je pro dnes vše. Já velice děkuji všem z vás, kteří jste tu dnes s náma byli, dívali jste se na tento webinář. Prosím, sdílejte ho, posílejte ho dál, protože toto je téma, které stále potřebuje komunikovat a potřebuje hovořit velké části slovenské veřejnosti o tom, že dnes na Slovensku stále existuje investiční životní pojištění, ale jsou i lepší cesty, jak jsou samozřejmě lepší cesty, jak spořit peníze a doporučuje se mnohem víc rizikové životní pojištění v kombinaci s spořením a s investováním podle toho, jak si troufnete. Ale každopádně to rizikové životní pojištění dnešní doby je produkt, na který by člověk, který životní pojištění chce, se měl primárně zaměřovat. Děkuji ještě jednou. Byli tu se mnou Vítě Tenavský. Děkuji. Dobrý večer. Robert Ďurec. Želám tiež krásný večer. A Tomáš Maga. Ďakujem, pekný večer prajem. Taky přeji pěkný večer. Mějte se všichni dobře.